Goot, junt hia vondoag zemorjes to seenen, daut ieeschte Mol dit Joa. Jo, ekj, soo aus Johnny aul sajen deed, daut meist aule Menschen hia rom, waut wie weeten, sent met krank jewast, eenje mea aus de aundre. Un daut jeit nich soo scheen, oba weet jie, daut jeit soo goot, wan daut dan wada bäta woaren deit. Wie selfst deeden daut uk beläwen. Wie fuaren no Mexiko, wie hauden daut noch nich jehaut un doa soo eemol dan hakt daut ut un dan wia eena en Trubbel. Soo dan säd ekj dan meist fuaz met een Rot. Well, wie haben interessaunte Doag jehaut. Wie haben väl Schnee jehaut, soo aus wie aul veleicht niemols ea haben jehaut hia, daut et dan soo schnieen deed, aus daut schnieen deed. Un daut sach soo schmock met de groote Flocken, waut doa rauf kjeemen deeden. Un dan hia noch mol von de Räden von soone groote witte Heena, soone groote Flocken. Un daut sitt dan schmock, wan daut soo schnieen deit un daut aules soo witt woaren deit. Un of course, daut es maklich, wan eena dan eene Städ haft, wua daut dan woama es en de Staut, but it was nice. Soo, vondoag well wie mol een bät nenkjikjen aun prophecies, waut doa sent en Erfellunk jegonen. Mie hit daut mau eemol noch sea, daut waut wie läsen doonen en Matäus, daut tweede Kapitel, soo aus daut doa aula oppjestalt es un soo aus de prophecies en Erfellunk jegonen sent. Weet jie, dan met eemol, dan mott eena werkjlich denkjen, waut jeprofezeit wia worden un waut aules passieet es un waut doa noch em Komen es. Jleew wie daut, daut et soo stautschaufen deit un stautschaufen woat? Wie vondoag, wan wie vondoag wua mau eemol waut hieren doonen un seenen doonen, dan saj wie: "Oh, na, ekj docht mie daut aul soo. Ekj docht mie daut aul soo, daut wudd soo staut utkomen." Oba daut es een bät aundasch, aus wan et von räden deit von hia en de Bibeltiet aul Joaren trigj, wort doa aul jesajcht, woo daut wudd passieren un waut doa passieren wudd, un dan met eemol, dan wia daut waut doa. Dan denkj ekj emma wada aun, wan wie denkjen doonen aun waut doa noch em Komen es, waut doa noch passieren woat, ea dit aula woat foadich sennen, waut de Bibel sajen deit. Doa sent noch groote Dinja, waut doa komen woaren. Un daut groote Dinkj, waut doa es, waut doa jeprofezeit es worden, waut doa noch komen woat, daut es, daut Jesus, hee woat wada komen. Hia es et nu waut Joaren trigj, waut daut jeprofezeit wort, un dan kjeem hee, un wie woaren doa vondoag een kjlien bät von äwagonen, waut passieren deed, un woo daut passieren deed, un woo de Dinja soo krakjt stemden. Daut eenem daut meist nich dietlich es, woo daut jeschauft haft, oba jo, daut es eenem dietlich. Wan eena weet daut, daut Gott haft daut aula dän Wajch jefieet, dän Wajch jedonen, daut daut soo utkomen deed, un interessaunte Wäaj haft hee jehaut, daut daut aula wudd en Erfellunk gonen, waut doa jesajcht wia worden, derch de Profeeten, waut doa ea jeläft hauden. Hia en tweede, Chapter 2, doa fangt daut soo dit aun: "After Jesus was born in Bethlehem in Judea, during the time of King Herod, Magi from the east came to Jerusalem." Soo hia hab wie daut bloos, hia wieren dise, wie nanen dee Weismana, waut emma dee aules nanen wellen, hia nanen see de Magis. Un dee sent jekomen, om to sieekjen no disen Kjinj, waut doa sull jebuaren woaren. Na, woo wisten see daut? Woo wisten see daut, daut dit sull passieren? Un waut wie hia kjennen seenen, dän Gloowen, waut see hauden, un daut see wisten, dit wia soo, dit wia passieet. Un see hauden kjeen Twiewel aun. Daut sajcht noch nich, woo väl Mana doa jekomen sent. Daut sajcht nich, von wua see jekomen sent, other than von ut de East somewhere. Un daut sent Dinja, waut sikj dietlich moaken doonen. Oba daut hieet sikj soo, see haben poa dusent Miel jereist. Wan see haben poa dusent Miel jereist met äare camels, äare Kamels en soone Staut, dan kjenn wie ons daut väastalen, see haben een Stootje, sent see opp Reis jewast, un aun to denkjen aun, no waut see sieekjen deeden. See sochten no dän Kjinj, waut doa sull jebuaren woaren. Dan sajen see, Jesus dit, and ask, "Where is the one who has been born King of the Jews? We saw his star in the east and have come to worship him." Hia sajen see, dit es waut passieet es. Wua es dis Kjennich, waut doa es jebuaren worden? See hauden goa kjeen Twiewel doaraun. See hauden een fausten Gloowen doaraun, dit wia passieet. See froagen bloos: Wua es disa jebuaren, dee waut doa saul Kjennich sennen äwa de Juden? Wie sent jekomen un wie wellen am aunbäden. Waut sea, sea Besondret kjenn wie seenen, waut hia aul fuaz passieren deed, von gaunz von Aunfank aun, soo aus daut schaufen deed, daut see daut wisten, daut hia wia waut Besondret. Daut see wudden een poa dusent Miel reisen met äare Kamels. Daut sajcht nich, waut fa Tiet lang see jereist han, oba daut woat jesajcht, see han kunt een poa Joa, waut et jedieet haft, waut see sent, waut hia jewast. Wäa von ons wudd vondoag een poa dusent Miel reisen, ooda een poa Joa? Een poa dusent Miel vondoag, daut es aundasch, oba een poa Joa reisen, om dit beläwen, om dit seenen, waut see seenen wullen. Doa wudd noch een bät waut brucken, nich? Un dan hab wie dän dredden Varsch. When King Herod heard this, he was disturbed, and all Jerusalem with him. Soo, hia wia dis Kjennich. Hia wia Herodes. Hee wia de Kjennich, hee wia de Maun. Un hee wia dee, waut hia äwa daut Launt wia. Un nu komen hia Mana, dee froagen: Wua es dis Kjennich jebuaren, dän wie sent jekomen auntobäden? Soo, hee wia jetrubbelt un daut sajcht, daut gaunze Jerusalem wia trubbelt. Dee räajden sikj opp, wäajen waut hia jesajcht wort. When he called together all the people's chief priests and teachers of the law, he asked them where the Christ was to be born. Soo dan wia hee nieschierich. Nu wort hee nieschierich. Wia hee gaunz onweetend? Ekj jleew uk, daut hee onweetend wia. Oba nu wort hee nieschierich un hee roopt aule dee, waut doa aun de Bieekja studieren deeden un waut de Stierns studieren deeden un aule dee kjrieech hee toop un dan fruach hee: Wua es dit passieet? Un wanea es dit passieet? Nu well hee daut weeten. Wiels hee wia jetrubbelt. Hee wia de Kjennich. Un nu wia doa somebody else, waut doa jebuaren wia, waut doa wudd Kjennich sennen. Weetst, un dan kjemt daut hia aul fuaz rut un sajcht: "In Bethlehem in Judea," they replied, "for this is what the prophet has written." En Mika 5, Varsch 2, doa hab wie daut, wua dit sajen deit. Mika 5, Varsch 2, doa deit et aul profezien, doa sajcht et dit: "But you, Bethlehem, in the land of Judea, are by no means least among the rulers of Judea, for out of you will come a ruler who will be the shepherd of the people of my people Israel." Soo, Mika deed et aul profezien. Hee deed et aul sajen, waut doa passieren wudd. Daut doa wudd en Bethlehem, doa wudd eena rutkomen. En daut judäische Launt, doa wudd daut Judenlaunt, doa wudd eena rutkomen un dee wudd de ruler sennen äwa daut Volkj Israel. Soo, daut wort aul jeprofezeit. Un dee waut daut jestudieet hauden, waut de Schreftjelieede un aul dee, dee wisten dit. Dee wisten dit, wua. Bloos waut de Tiet, dee wia veleicht een bät auf. See wisten nich gaunz krakjt, woo Tiet daut sull sennen, oba irjentwäa kjeem fromm, waut et to sajen deed, un daut daut sull passieet sennen. Wiels see wisten daut, waut jeprofezeit wia. Weetst, daut es interessaunt, wan wie ons sellen aun prophecies hoolen, nich soo? Daut wie ons sellen aun waut hoolen, waut doa väle Joaren trigj jesajcht es worden, dit es waut passieet woat. Dit es waut doa passieren woat. Un hia kjenn wie seenen, woo daut nu met eemol aula en Erfellunk jinkj, eent bie eent. Then Herod called the Magi secretly and found out from them the exact time the star had appeared. Soo dan deed hee de Weise Mana toopkjrieen no sikj auleen met soo een Vestäakj, met secretly. Un dan deed hee dee utfroagen. Wanea un wua, hee wull nu gaunz krakjt weeten, de Tiet, waut see dit jeseenen hauden, daut Stieren doa wia. Daut es daut aundre Dinkj. Dise Mana, see kunnen sikj aun sest nuscht hoolen, aus daut Stieren, waut see aum Himmel seenen kunnen. See wisten daut gaunz nau, dit wia een Stieren, waut doa besondasch wia. Dit wia een Stieren, waut an leiden deed. Dit wia een Stieren, waut an wiesen deed, wua see hangonen sullen. Un daut sajcht bloos, see hauden daut Stieren jeseenen un see wisten daut, hia wia nu waut passieet, wäajen de Profezie, dee deed daut sajen. See woaren sennen woll secha sea, sea bekaunt jewast met de Profezie un wanea un waut see kjikjen musten. Un nu deeden see daut Stieren hinjaraun gonen. Soo, Herod, hee wia nu sea, sea beduat om, daut hee wudd kjennen utfinjen, krakjt wua un wanea daut aula passieet wia un passieren sull. He sent them to Bethlehem and said, "Go and make careful search for the child. As soon as you find him, report to me, so that I too may go and worship him." Groote Läajes, nich soo? Hee sajcht nu bloos to an, hee schekjt an wajch un goot no Bethlehem. Sien daut aundre Dinkj wia, wuarom wieren see en Bethlehem? Josef, hee wond goanich en Bethlehem. Oba hee, wie weeten, woo de Jeschicht gonen deit, daut see musten aula sikj enschriewen loten, doa räd wie latst aul een bät von, see musten sikj enschriewen loten, un dit wia siene Staut, wua hee han jehieren deed. Un daut wia von wua de Staum Davids von komen deed, von Bethlehem. Un wie weeten de Profezie, daut sajcht, daut en Bethlehem wudd hee jebuaren woaren. Soo, un dan kjenn wie doa seenen, woo Gott daut fieren deed. Daut Gott deed daut soo moaken, daut see wudden aula, daut see wudden motten sikj loten enschriewen. Un dan wudden see, disen Baby, dee wudd jebuaren woaren doa. Soo, nu sajcht Herod, sajcht hee, wan jie dän Baby jefungen han, hee sajcht nich daut child, hee sajcht, wan jie dän jefungen han, dan komt jie trigj un doo jie mie daut sajen, wua, un dan well ekj uk han gonen am aunbäden. Daut wia goanich sien Plon, daut hee daut Kjint wull gonen aunbäden. Sien Plon wia, hee wull daut Kjint doot moaken. Kjenn wie seenen, daut von dän ieeschten Dach aun, waut de Menschen daut wisten, daut Herod daut wist, en Jerusalem daut daut wisten, daut dit Kjint jebuaren wia, dan deeden dee am nom Läwen stonen. Kjenn wie ons daut bloos väastalen, waut dise Elren, Josef un Maria, ekj lot mie doa een bät nenn, woo daut mucht jegonen han. See wisten daut, daut wia waut Besondret. See wisten daut, daut wia waut Besondret, waut see doa hauden, daut Kjint, soo daut wia jebuaren worden un aules, de Profezies, waut doa wieren. See wisten, daut wia waut Besondret un daut wia, wort bloos noch emma oaja met dit, waut an oppjelajcht wort, kjenn wie sajen, wiels von kjlien aun, soo schwind aus daut Kjint jebuaren wia, dan fungen de Menschen aun to sieekjen, woo see wudden daut Kjint ombrinjen. Daut es eefach sea, sea interessaunt, wan wie doaraun denkjen, daut waut hia passieren deed un woo Gott doamank leiden deed, woo hee protecten deed un woo hee daut rutbrinjen deed, daut aules en Erfellunk komen deed, waut von doa, wua wie von doa sent. After they had heard the king, they went on their way, and the star they had seen in the east went ahead of them until it stopped over the place where the child was. Soo wiels see ieescht foadich hauden met disen Kjennich, sikj loten väaläajen un soo wieda, dan jinjen see un see jinjen wieda dän Stiern hinjaraun, bat daut Stiern met eemol stonen bliewen deed. Un hia es daut. Kjenn wie seenen, wua es daut Stiern jewast? Daut Stiern wia goanich opp de Ieed. Woo see daut krakjt jeseenen han, woo see daut krakjt jewist han, dit es nu de Städ. De Welt es groot. Un nu bloos een Stiern, mau eemol eens, wua es daut, nich? Daut ekj noch mol sajen, daut wie wonen krakjt enne Medd von de Welt. Wan wie rutgonen un hecht kjikjen, dan, wie sent, daut es aulawäajen runt drauf, nich? Soo, wie wonen krakjt enne Medd. Daut es waut emma loten deit. Soo, dit es een Stiern, daut wia een besondra Stiern, un waut dee mau eemol stonen bliewen deed. De Stiern, dee bleef stonen. Woo bosich waut dee jereist han. Wan see met Kamels jegonen han, un doa es een Stiern jewast, woo bosich waut daut jereist han, nich soo? Oba eemol, dan steit daut stell. Un dan sent see doa. Un dan sajcht et, when they saw the star, they were overjoyed. Soo wiels see daut see sagen, dan wieren see bloos, see wieren overjoyed, see wieren voll Freiden. Un daut kjenn wie ons väastalen, wan see een poa Joa jereist han, un dan mau eemol seenen kjennen, nu sent wie bie doa. On coming to the house, they saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshipped him. Then they opened their treasures and presented them with gifts, gold and of incense and of myrrh. Soo dan wiels see daut ieescht sagen, dan fungen see daut doa krakjt soo aus jeprofezeit wia, nich soo? Doa wia de Mame, doa wia Mary met daut Baby, un see deeden äare Jeschenkje opmoaken, un see deeden dee Lied, daut Kjint, deeden see Jeschenkje jäwen. And having been warned in a dream not to go back to Herod, they returned to their country by another route. Soo hia kjemt daut aul, hia wia de Stroom. Hia kjeem de Stroom no dise Mana, un säd: "Doot nich trigjgonen no Herod." See, doa wia Gott en Kontroll, 100 Prozent. Gott deed dit Kjint protecten. Gott deed dit Kjint no Bethlehem brinjen. Gott leet daut doa jebuaren. Gott deed daut protecten von disen Kjennich. Un hia es dit uk, hia kjenn wie seenen, daut hee wull han, daut Herod wull han, daut dise Mana sullen trigjkomen, dee sullen am sajen, wua dee wia, dan brukt hee selfst nich no sieekjen, nich soo? Un dan wudd hee hangonen, dan wudd hee daut aunbäden. Un daut wia jlikj soo, waut hee wull. Oba hia nu wort dise Mana, wort eene Warnung jejäft, en eenen Droom. Doot nich trigjgonen. Soo see deeden eenen aundren Wajch nämen, toom trigj no äare Country gonen. Soo, dan hab wie hia wieda, wua daut dan aunfangen deit von wua see en Egypt sent. When they had gone, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream. Soo dan, wiels dise Mana ieescht wajch sent, Gott weet daut aul, waut hia nu passieren woat. Hee weet daut nu aul, waut dis Kjennich, dis Herod, waut hee jeplont haft. Soo dan kjemt doa een Enjel en een Droom no Joseph. "Get up," he said, "take the child, his mother, and escape to Egypt." Soo doano kjemt dis Enjel un hee sajcht to Josef: "Soo, nu es de Tiet. Nu nemm daut Kjint un de Mame un dan sie jie wajch no Egypt. Doot doa han reisen. Stay there until I tell you, for Herod is going to search for the child to kill him." Hia woat am daut gaunz kloa derch een Droom aul jesajcht. Kjikj, dit es waut passieren woat. Go no Egypt. Doa wajch ran. Wäajen dis Kjennich, dee sieekjt no daut Kjint un dee well daut doot moaken. Horrible, nich soo? Un jedocht aun waut dise Josef un Maria derchgonen deeden. Oba Gott, hee wia en Kontroll. And everything jinkj en Plauz. Everything wort en Erfellunk. So he got up, took the child and his mother during the night and left for Egypt. So hee haud goanich Twiewel. Hee twieweld goanich aun. Hee deed goanich ieescht noch froagen: Es dit waut doa passieren woat? Es dit waut doa nu jedonen woat woaren? No, hee neem de Nacht, hee neem de Mame un daut Kjint un dan sent see wajch no Egypt. Where he stayed until the death of Herod. So hee bleef doa, waut de Enjel jesajcht haud. Hee bleef doa, soo lang bat dis Herod jestorwen wia. And so was fulfilled what the Lord had said through the prophet, "Out of Egypt I call my son." En Hosea 11, Varsch 1. Doa woat et aul jesajcht. Doa sajcht daut, "Out of Egypt I will call my son." So, hia nu es daut en Erfellunk jegonen, waut en Hosea jesajcht woat. Sea, sea interessaunt, daut daut es daut passieren must, nich soo? Daut wia jeprofezeit, dan deed Gott daut soo leiden, daut daut passieren wudd, daut daut wudd en Erfellunk gonen, daut de Menschen nich, daut wie nich kjennen sajen, na, hia sajcht daut soo un daut passieet oba soo. When Herod realized that he had been outwitted by the Magi, he was furious, and he gave orders to kill all the boys in Bethlehem and its vicinity who were 2 years old and under, in accordance with the time he had learned from the Magi. So hia wia et nu aul. Nu wia hee doll. Hee wist daut nu, daut dise Mana, dee wieren nich trigjjekomen no am. Hee wist daut, dee hauden am nich jereportet. Nu wia hee doll. Nu deed hee daut, waut hee veleicht aul opp veieescht aul mols aul jeplont haud. So hee jeit un hee moakt bekaunt, aule Kjinja en Bethlehem. Dit es wua daut Kjint sull jebuaren woaren, nich soo? Daut wia jeprofezeit worden en Bethlehem, doa sull dit jebuaren woaren. So nu deed hee bekaunt moaken, aul de kjliene Junges, waut doa 2 Joa wieren un unja, dee wudden see aula doot moaken en Bethlehem. Hee wull bloos sure moaken, daut hee dit Kjint wudd trafen. Hee wist goanich, wua daut wia. Hee wist goanich, wua daut wia. Bloos, kjenn wie ons väastalen, waut daut mott sennen jewast. Weetst du, wan wie dise Jeschichten läsen dan, un wie haben dee von kjlien aun jeläsen, wie haben dee von kjlien aun jehieet, daut deit eenem goanich opp iernst nenn, un dan denkjt doa aun, waut doa opp irjent passieet es. Weet jie, de Mames, dee hauden Babys. De Mames, dee hauden kjliene Junges. Un nu kjemt de ruler of daut Launt, dee kjemt met siene Soldoten, dee nämen de kjliene Kjinja, dee nämen de kjliene Junges. Un dee stäakjen dee, dee moaken dee doot. Dee rieten ut de Mames äare Oarms rut un dee moaken dee doot, wiels hee wull disen kjlienen Jung, disen, waut doa sull jebuaren woaren sennen aus Kjennich, dän wull hee for sure moaken, daut hee dän wudd träfen. Dan sajcht et hia en dän 17. Varsch: "Then was what was said through the prophet Jeremiah was fulfilled." Soo wia daut, dit es aul, dit wia jeprofezeit worden. Dit wia jesajcht worden, daut dit es waut doa passieren wudd. Aul dise Dinja, dee wieren jesajcht worden. En Jeremia 31, Varsch 15. Doa es dis Varsch, waut doa sajcht, that a voice is heard in Ramah, weeping and great mourning. Rachel weeping for her children and refuses to be comforted because they are no more. Soo, dis Varsch es aul en Jeremia 31, Varsch 15. Daut woat aul jesajcht, dit es waut doa woat passieren. Dee woaren truren äwa de Kjinja. Un dee woaren nich Comfort aunnämen. Dee woaren sikj nich treesten loten, wiels see sent nich mea Kjinja. Un aus ekj daut aula äwagonen deed, ekj docht soo, man, waut es doa noch, waut doa komen woat? Waut es doa noch, waut doa noch komen woat? Waut es doa noch jesajcht worden, waut doa noch komen woat? Wie weeten daut. Bloos de Tiet es onweetend. Krakjt soo aus hia dan. De Tiet wia onweetend, bloos see wisten daut dit Stieren haud doamet to doonen. After Herod died, an angel of the Lord appeared in a dream to Joseph in Egypt. Soo dan, wiels dis Herod ieescht jestorwen wia, dan wia doa wada een Droom to Joseph and said, "Get up, take the child and his mother and go to the land of Israel." Soo nu sullen see trigj no Israel. For those who were trying to take the child's life are dead. Dee waut proowden daut Kjint doot to moaken, dee sent nu wajch. Dee sent nu jestorwen, soo nu kaust trigj gonen. So he got up, took the child and his mother, and went to the land of Israel. Soo wia hee. Hee twieweld nich. Hee neem bloos daut Kjint un de Mame. Dan wieren see reed toom trigj gonen. Dan wieren see reed toom no Israel gonen, von wua see ieescht jekomen wieren, nich soo? But when he heard that Archelaus, ekj weet nich, aus ekj daut rajcht sajen doo, was reigning in Judea in the place of his father's Herod, in the place of his father Herod, he was afraid to go there. Soo dan hieed Joseph daut, daut Herod sien Sän wia nu aum Troon benn. Dee wia nu dee, waut de ruling deed, un hee wuag sikj daut nich, trigj to gonen doahan, ooda doa to bliewen. Hee trust dän nich. Hee trust dän nich. He was afraid to go there, having been warned in a dream. Doa wia eene Warnung jewast en een Droom. He withdrew to the district of Galilee. Soo hia wia hee. Hia deed Gott wada waut Interessauntet, nich soo? Hee sull trigj gonen no Israel. Hee jinkj trigj. No, daut schauft nich. Hee trust daut doa nich. Een Droom wia doa, deed am aul Warnung doafäa. Soo dan deed hee eene aundre Rechtunk nämen, dan jinkj hee no Galilee. And he went and lived in the town called Nazareth. Soo, waut haud dit nu to bedieden? Nu wia hee en Nazareth. Hia kjemt et. So was fulfilled what was said through the prophets. He will be called a Nazarene. Soo, doa hab wie daut. Daut jinkj en Erfellunk, de prophecies, step by step, point by point. Un wie weeten daut, dise Schreftstäd, deit nich krakjt irjentwua krakjt daut sajen, de Menschen, dee woat von sent daut jerät, daut hee wia von Nazareth. Un lota weet wie daut, daut sajcht, woat jesajcht, wiels Jesus mank de Menschen wia, Jesus mank de Menschen Wunda deed, dan woat doa jesajcht, waut kaun ut Nazareth von Goodet komen, nich soo? Nazareth wia enne Wajch, doa wieren Menschen, waut doa veleicht oam wieren, un hia wia Josef nu oppjewossen, kjenn wie sajen, ooda, ekj weet nich, hee oppjewossen wia krakjt en Nazareth, oba aulemol, ekj räd von Josef, Jesus. Aus hee doa oppwaussen deed, dan lota, dan kjeem daut rut, daut hee wia een Nazarene. Weet jie, woo Gott daut leiden deed. Daut dis kjliena Jung jeprotected wia. Daut hee dän protecten deed von Aunfank aun. Wan wie noch wieda trigj gonen, soo aus de prophecies wieren, daut hee wudd jebuaren woaren derch Virgin, un woo hee derch een Enjel dise Mary trafen deed, un woo hee derch een Enjel Josef trafen deed, un woo hee daut aula toophoolen deed. Von Aunfank aun, wiels hee daut jeplont haud, waut hia passieren wudd, dan hilt hee daut toop. Un hee deed daut leiden, daut et wudd utkomen. Hee deed dise Lied protecten. Hee deed disen Jung protecten. Bat soo wiet aus wie von de Jeschichten weeten. Woo hee Jesus protecten deed, woo hee sienen Sän protecten deed, bat hee aum Kjriez gonen deed. Dan storf hee, dan stunt hee opp, dan jinkj hee trigj nom Himmel. Un dan hab wie de prophecies, waut doa von doa wieda sent, waut doa sea interessaunt sent. Un dee sent noch nich passieet. Dee sent noch nich passieet. Oba hia kjenn wie daut bloos seenen, daut woo secha daut es. Weet jie, emma wada denkj ekj aun de Varschen, waut wie en Johanes 14 haben, which are one of my favorite verses, waut wie haben, wua daut soo kloa räden deit, waut Jesus sajen deit, woo hee siene disciples comfort jäwen deit. Un doa sajcht hee bloos noch soo steit, hee sajcht: "Do not let your hearts be troubled. Trust in God. Trust also in me." Soo hee sajcht, lot june Hoaten nich trubbeln. Wan wie aul sent dit hieren doonen, waut deit ons daut? Deit ons daut trubbeln? Deit ons daut Angst moaken, daut dit es aul en Erfellunk jegonen? Un waut kjemt nu noch? Weet jie, doa es noch een grootet Poat missing. Noch een grootet Poat, waut doa noch missing es. Un daut kjemt noch, wiels daut es gaunz kloa jeschräwen. In my Father's house are many rooms. If it were not so, I would have told you. I am going there to prepare a place for you. Soo hee sajcht, ekj go doa han. Dit es passieet. Dit es aul passieet, hee es aul han jegonen. Un dan sajcht hee, "And if I go and prepare a place for you," horcht hia, hee sajcht, "I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am." Soo daut Poat es noch missing. Daut Poat fält nu noch. Hee es han jegonen, de Vespräakjunk, dee es jeworden. Hee es han jegonen, reed to moaken, ne Städ. Soo du un ekj, wie kjennen met een gaunz faustet Vetruen sajen, ekj hab ne Woninj em Himmel. Doa es kjeen Twiewel aun. Oba weet jie waut? Wie haben daut noch nich aunjenomen. Wie haben daut noch nich jekjräajen. Wiels daut es noch nich passieet. Fa väle, väle Menschen von dee, dee haben daut aul, woo mott maun sajen, dee sent aul äwajestaupt en de Eewichkjeit nenn. Oba dit eene Poat fält doa noch, daut hee woat trigjkomen. Dan sajcht hee, nu woa ekj die metnämen. Doa han, wua ekj sie. Om daut jie kjennen doa sennen, wua ekj sie. Soo daut es noch een sea, sea, sea grootet Poat. Daut jratste Poat, waut doa noch fälen deit, nich soo? Wan daut es een Poat, wua de gaunze Welt woat met enn sennen. Hia es dit, aul dise prophecies, aul dit, waut hia passieren deed, wua Jesus jebuaren wia un soo Gott am leiden deed, daut hieet sikj soo un feelt sikj soo, daut es aula doa en daut judäische Launt jewast un mank de Judenmenschen doa en Israel un aul daut doa. Daut hieet sikj nich gaunz soo sea groot aus Welt, nich soo? Even though de Menschen, dee wisten daut wiet un breet, waut hia passieet wia. Oba dit aundre Dinkj, waut hia noch aun komen es, waut doa noch fälen deit, daut doa noch woat en Erfellunk gonen, daut es soont, waut äwa de gaunze Welt, von Akj to Akj, woat passieren, wua kjeena woat derwen wundren, waut es nu passieet, ooda waut jeit nu aun. Un toom daut wie daut woaren opp dän rajchten Wajch beläwen, daut wie de Städ woaren ennämen kjennen, dan motten du un ekj doa waut to doonen. Un wie motten daut jleewen, daut waut doa passieet es, un wie motten daut aunnämen. Wan wie daut nich woaren aunnämen, dan woa wie dise Städ, waut hee hia sajen deit, waut hee woat reed moaken, wan wie daut nich woaren aunnämen, wan wie daut nich woaren jleewen, soo aus ekj de Bibel vestonen kaun, dan woa wie dee Städ missen. Dan woa wie dee Städ nich kjrieen. Soo, wie haben ons Poat to doonen. Gott haft sien Poat jedonen un wie kjennen seenen, soo aus daut vondoag, soo wiet aus wie vondoag sent, aules es en Erfellunk jegonen. Fält bloos noch de eene Prophecy, waut jeprophesied es worden un waut es jesajcht worden, daut hee woat wada komen toom rechten hia opp dise Ieed. Daut fält noch. Soo, dan go mien Jedanken derch. Jleew ekj daut, waut passieet es? Jleew ekj daut, waut doa noch passieren woat? Wan ekj daut jleewen doo, sie ekj gaunz jeloten äwa, wan daut ieescht passieren woat? Sie ekj jeloten, kaun ekj met Fräd sajen, lot et passieren, ekj sie reed, om daut bejäajnen, waut doa passieren woat? Groote Froag, nich soo? Deepe Froag. Sea perseenelje Froag, waut wie ons to froagen haben äwa daut. Wie woaren schluten met daut. Un wie woaren ons Läwen bekjikjen. Wie haben nu daut Joa aunjefongen. Es eene sea pausende Tiet. Sea pausende Tiet, wan wie denkjen daut aun waut nu daut Joa es. Un denkjen aun Dinja, waut eena en sien Läwen well changen. Well ekj dit aundasch doonen, aus ekj daut bat nu jedonen hab? Sie ekj tofräd, soo aus ekj bat nu jeläft hab? Wan ekj nich sie, dan well ekj daut bloos een bät changen, daut ekj kaun tofräd sennen. Daut ekj kaun Fräd haben äwa dee Dinja, waut noch komen woaren. Wiels daut es goanich sea maklich, en Angst läwen. Forcht haben fa irjent waut. Daut es goanich maklich. Un gaunz besonda dit Dinkj, waut doa noch passieren woat, daut Jesus woat wadakomen. Daut es jepromised worden, daut es jesajcht worden, un daut woat een Dach passieren. Kjeen Romwajch. Un wie weeten daut, waut hia bennen es, daut jeit en Erfellunk. Lot ons oppstonen, Schlussjebäd. Voda em Himmel, dankscheen fa dien Wuat. Dankscheen fa daut wie kjennen daut derchgonen, soo steit. Daut wie daut kjennen läsen, waut doa passieet es. Un waut doa jepromised es worden, jeprophesied worden. Un woo daut aules en Erfellunk jegonen, Lord. Wie kjennen daut seenen. Un wie jleewen doaraun. Wie haben daut nich ieescht met onse ieejne Uagen jeseenen, daut Jesus hia opp dise Ieed jebuaren wort. Oba derch daut, waut wie läsen doonen un derch dän Gloowen, waut wie haben aun die, dan es daut een bät soo aus wan wie daut seenen kjennen. Un ekj dank die doafäa. Lord, ekj bäd vondoag, daut du ons woascht halpen en dit niee Joa, waut wie haben aunjefongen. Fa ons es daut niee Joa, fa die es daut goanich Tiet, oba fa ons es daut eene Tiet. Un ekj bäd, daut du ons woascht halpen, daut du ons woascht leiden, Daut du ons woascht derchleiden, du ons woascht protecten fa evil, fa Krankheiten. Lord, jeff ons Gloowen. Jeff ons een Hoat, waut to changen, wellich es to changen, wan daut fälen deit. Un daut wie woaren reed sennen fa dän Dach, daut du woascht wada opp dise Ieed noppkomen. Wie weeten bloos nich wanea, Lord. Soo aus daut dan passieren deed, bloos mau eemol, dan wia et bat doa. Un soo woat dit uk sennen. Halp ons, Lord, daut wie woaren em Gloowen sennen. Un daut wie woaren rajcht sennen met die un met Menschen. Dankscheen, Jesus, fa aules. En Jesu Nomen. Amen. Dankscheen, Pastor Diedrich, fa ons denkjen halpen, daut, wan Gott waut sajen deit, wan hee waut vespräakjen deit, daut woat passieren. Un daut meent oba nich, daut wie derwen ut Angst läwen. Wan wie en Jesus sent, dan kjenn wie Fräd haben, daut wie safe sent en am. Un daut wie woaren bie am sennen fa aule Eewichkjeit. So, dankscheen fa dise Wäakj. Daut es eene sea jeweenelje Wäakj. Daut es Youth on Tuesday un Care Groups on Wednesday un dan sent wie Jebädstunden. So, hia es soo, Pastor Diedrich haft noch waut to sajen. Tweedlatste Wäakj, like, aus em Februar, woa wie Evening Service haben. Wie haben Rädna enjelot von Mexiko. Un soo, wie woaren daut lota noch wieda bekaunt moaken. Oba ekj docht, see wudden daut nu eemol oppbrinjen, daut jie daut weeten doonen, daut to vebäden, daut Gott kaun Wunda doonen. Un daut Gott woat derch dän Rädna räden, waut wie haben enjelot, un daut hee daut mucht säajnen. Soo, daut tweedlatste Wäakj, ekj jleew, daut es de 20., oba daut sent ons fief Messages, hab wie jeplont to haben. Un soo, daut ekj wull daut eemol oppbrinjen un lota woat daut en de Bulletin nenkomen, want et woat nu dran komen. Dankscheen, Pastor Diedrich, fa daut noch oppbrinjen. Ekj docht ieescht aun un nu deit et wada nich. So, thank you. Jo, välmol dankscheen fa komen. Jie sent dismissed. Habt eenen gooden Dach.